Bi ŋä moc kɛ tham ji̱ ram ma ŋali pɛnɔ. Bi ŋä moc kɛ tham. Bi ŋä moc kɛ tham. Bi ŋä moc kɛ tham, bi ŋä moc kɛ tham. Message in ben ŋä raar cɛ bi dit alɔŋ. Thil ram ba luɔy ni jɛ, thil ram mi luɔy yɛ. Cɛ rɛ kɛ mi dan cɛ jiɔn in walɛ nɛ ɣä. Mi ca ŋä luee ni nyin ŋuan ti gɔw. Ca ŋä jiök kɛ nɛnɛ mi wi̱i̱ ran jiɛ. Latdɛ duɔɔr kä dɔ̱ŋ kärɛ wä lɔcdɛ cuk a kɛ jɛ. Kä cu jɛ guic la wä latdɛ mi jiɛ. Mi ci na guac ka idea cɛ lun ni ɣöö a ram ɛ latdɛ mi jiɛ. Lun ni guac ni riɛt kɛ guac ni language kɛ language cɛ kɛl. La duɔ̱p ruac kɛ na cɛ kɛl. Ɛ cɛ rɛ kɛ thuk English na. Mi kun a la gɔr. Di jiɔ ran I'm leaving. Di jiɔ ran I'm going. Di jiɔ ran I get to leave. Kɛn diaal wä nɔ wɛkɛ. It's just meaning one words. Cɛ lun ni ɣöö mi cɛ jiɔ I'm going. Cɛ jɛy. Mi cɛ jiɔ I'm leaving. Cɛ lun ni ɣöö cɛ jɛy. Mi cɛ jiɔ I get to leave. Cɛ lun ni ɣöö cɛ I get to go. Cɛ lun ni ɣöö cɛ jɛy. Take a different term lat ni jɛ I get to leave now. Kɛ go̱o̱r one thirty mɛ. Kɛn I will leave later. Cɛ wä muc kɛ, cɛ wi̱cɛ wä muc kɛ duɔɔr, wä bɛ jiɛn ni walɛ. Ŋot a jiɛ yɛ nɛn thin. Language a gol. Mi ci raan, mi cɛ ruac jiɛn cɛ la naŋ ni jɛ la jual mi la raan kɛ guey. Ba raan kulɛ jiɔn ni kɛ dɔŋ kärɛ liŋ ni nani ni. Mi nani cɛ lar kɛ, mi nani lar kɛ. Cɛ la wath thin nɔnɔ. Bä jiɔni yɛn nɛ bi cok bi yɔr kä wath wɔ. Bä jiɔni yɛn nɛ ŋän mi bɛ ŋä raar ba raar kɛ duŋ loŋ cuk thiŋ ŋän news to go thin. La ŋäcni yɛ ci na nyieny kä loŋ cuk ba dee wä cɛ cuk buɔni. Kɛn wä nyieny ni reconcile la kɛn wä nyieny ni naath kɛn wä nɛ wiani thiŋ ŋän news to go ti cɛ ni jɛ kä duŋ loŋ cuk nɛ an ni jɛ. Cɛ rɛ kɛ nin cian ɛn jɛ yɛn a dial wä ci na nyieny kä loŋ cuk. Duŋ Pan Gak, ŋut ɛ thilɛ news gɔw kä Pan Gak thilɛ shabaka mi ruac kɔn ɛn pom thilɛ shabaka. Cɛ bi mɛr mɛr nɛ nɛ ko̱r pom, cɛ cu ɛ ko̱r nan tekä min tekä tuŋ ɛ cu böm mɛ nɛ ca ŋa juic kɛ ŋa cɛ bi mɛr ɛnɔ. Kɛ wä duɔɔr mi ka thar ni jiɛ la lo̱ bä ruac thin. Mi ka thar ni jiɛ gɔaa lo̱ ni bä ruac thin. Rɛwdɛ min dee ɛ ɣöö ca mäc no̱o̱ŋ ɛ Uganda tin kä bɛ bɛ kam kumɛ South Sudan ŋa̱cnɛ jɛ. Ɛ kuën no̱o̱ŋ ɛ dee tayara kuec kɛ jɛ kä kuën no̱o̱ŋ ɛ mäc ti kɔn in tɔ mäc tin dit kuec kɛ jɛ mem. Ya räthi dit ti ca mäc ca kum rɛydɛ. Ɛ ti ca kum ca kɛ no̱o̱ŋ räthi nyi dit naŋ kɛ mäc ŋa̱c kɛ jɛ in tɔ̱tɔ̱ kɛ mäc. Kä ca kɛ kum ɛ mäc ɛ tɔ. Ɛ ca kɛ no̱o̱ŋ kɛ Jubɛ. Ɛ rɛth ca kɛ nɛn Jubɛ diaal ca kɛ thur ca kɛ ja. Ɛ mäc ti nyin dit kɛ räth ti nyin dit ca kɛ nɛn. But ɛ ɣöö kɛ dee mäcnä sometime dee tɛyär dee kɛ thuɔ̱. Ɛ dee kɛ no̱o̱ŋ dee tɛyär kɛ jɛ cakɛ dee no̱o̱ŋ kɛ nhial sometime dee kɛ no̱o̱ŋ kɛ piny mi cie ci kɛ thuɔ̱ dee tɛyär kɔ la bok kɛ naath. Sometime dee kɛ no̱o̱ŋ la mäc ti dee ti kɔ la no̱o̱ŋ kɛ kɛn wän dee kɛ bä kam South Sudan kɔ la bäkɛ. La America na cie dee mi wän jɛn South Sudan cie mi ya deploy and then bɛ mäc wä kam piny bɛ mäc wä nyɔk kɛ thop and then bɛ rɔ nyɔk kɛ riɛt. Bɛ mäc wä kam ja̱a̱ŋ bɛ rɔ nyɔk kɛ riɛt. Ɛ mi canɛ ŋa̱c kä kumɛ dhɔaar in cɔalɛ ɛ Jubɛ. Canɛ jɛ ŋa̱c kä kumɛ Jubɛ kɛnɛ Uganda wä la no̱o̱ŋ ɛ mäc. Bɛ na America tekɛ deployment mi lialɛ kä South Sudan bɛ mäc kɛ no̱o̱ŋ mi cikɛ cup rɛc. And then bɛ kam ja̱a̱ŋ bɛ rɔ nyɔk ba rɔ diɛ nyɔk riɛt. Ba rɔ nyɔk kuël yɛ kɛ muathinin bikɛ wä kɛ piny ba rɔ muc kɛ kakini kɛ ba rɔ muc kɛ bieyni bikɛ wä kɛ piny bikɛ loc jɔw. So dee nan tekä border lap division nan in tekä North Division duŋ Uganda. Jɛ la no̱o̱ŋ mäc kɛnɛ dee bɛ no̱o̱ŋ kumɛ ja̱a̱n bɛ no̱o̱ŋ ja̱a̱ŋ. So a jɛ nan dee la ran ŋuɔnɛ kä confusion kɔn nuɔrɛ kä discussion kä wänɛ ni ɛn koran kɛ ja̱ŋ kɛ nyin kɔn kɛ kum ŋuɔnɛ kä confusion ɔmɔ confusion ɔmɔ ŋut rɛydan. Bi mɔnɛ ɣöö ci Kuoth a rialikä ca i̱ bi luäŋ ɛ ŋin kä ciɛ bi luäŋ ɛ ji̱n. Bi mɔnɛ ci Kuoth cɔl ɣöö kɔn yɛl kɔn jiök gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ ciɛ ŋin ŋa̱c jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ lam ŋin. Ŋa̱c jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ kä ji̱n ŋäc jɛ ram diɛn mɛ ŋäc jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Nɛy ti tɔt ti kui̱ ni kɛ rɛy nuɔrɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn tɛrɛ mɛ tëë kɔnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Nɛy ti te thi̱n bä ɛ kɛn ɛ ɣee ciɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Ɛ nyiey ni kɔn kɛ kumɛ. Cä jɛ bi explain tädi bɛ explain kɛ ti Kuɔth cäŋ kɛl mi Kuoth ŋäc a ko̱ ta tëëkä. Kä ko̱r ɛmɛ banɛ jɛ win. Muan jɛ win ko̱r ɛmɛ. Bä ruac kul bä lɔŋ bɛ kul bä jiök why I was saying this. Kä cä yɛ go̱r bɛ lat kɛ public mëë dan. Ko̱ nan te na ko̱r ko̱ guan te na ko̱r te ti ca la lat kɛ. Te ti ŋuan ti ca lat. A kɛn kɔn dee kuën yɛ. Ŋuan ɛ rit ɛdä ɛ cäŋ bia ŋä duay piny yɛ nuɔrä ŋuan riet dä kä wunɛ nɛ. Go̱n nɛ ɣöö bi nɛ Gat Macar bi nɛ nɛn ŋuan ɛ rit ɛdä. Kumɛ Jubɛ go̱n nɛ ɣöö bi nɛ Gat Macar bi nɛ nɛn. Kɔn nuɔrä ŋuan ɛ rit ɛ di̱n ɛ tëë kɔn ɛ ca lar ɛ kɛn. Tha̱a̱ŋ nam mi guic kɛ ni ɣöö di̱t. Ci kɛ di̱t ŋa̱t kiɛ ruac kɛ kɛ ŋu ruac ni ŋän kɛ di̱t ɔ. Go̱o̱r tal pon ni kiɛn di̱t bi lɛ ruac kɛ kɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la go̱o̱ri wä nɛnɛ bi tekɛ good communication. Amäni ji̱n bä di̱t tekɛ good communication bä. Ɛn communication cɛ lun ni ɣöö ŋän kä ruaadä. Ɛn ni di̱t kɛ gua̱nɛ kɔn däkɛ ruac kɛ ji̱. Mi ci gua̱nɛ kɔn mi ci kɛ go̱o̱r däkɛ ruac kɛ ji̱. Di bi jiök kɛ nɛnɛ ɣä nɛnɛ ca kɔ lar kɛ ka kɔ lar. Ji̱ ram min dɔɔdi jɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Ji̱ ram nan dɔɔdi jɛ min bi jiɛ wä nɛnɛ ɛ nɛnɛ kä di̱t ɛ lat muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Ram min dɔɔdi jɛ wi̱i̱ jɛ ji̱n kä di̱t ɛ lat. Cä ji̱ bi jiök nɛnɛ ɣä ɛ your doubt. Ɛ jiɛkɛ kɛ your doubt cɛ gɔaa, I cannot say that. Kä cɛ bi accuse bä nɛnɛ why are you saying anything about me? Ɛ ŋä raan ca ŋä dee nhɔn a diaal. Cɛ kɛ na diaal dee ŋä nhɔk kɛn. Kä cɛ kɛ na diaal ba ŋä lo̱k kɛn. I will never take it personal. Cɛ ŋä ram mi cɛ jiɛ mi lat ɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ŋä. Cɛ bi naŋ personal. Bɛ naŋ la bi wä nɛnɛ a ram mi kɛ liŋ ni ŋä. So cɛ jɛ bi naŋ personal kɛ wä ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca yɛ nhɔk na diaal kɛɛl. Kä ca yɛ lo̱k na diaal kɛɛl. Kä ji̱ tɛ̈r nɛy ti kɔn in lo̱k kɛ ji̱ kɛ ram in lo̱k ji̱ tɛk ɛ mäth nä kɛ. Ram in lo̱k ji̱ ji̱n. Ji̱ ram mɔ gui̱ mɔ ram in lo̱k ji̱ tɛk ɛ mäth nä kɛ ram in lo̱k ji̱. Ba rɔ dul kɛn mäth nä kɛ ba wä jiök wä lar ɛn ɛ kɛ ba jiök ji̱ ruac ni nɛ kɛ ba jiök kɔn ruac ni nɛ. Ɛnɔnɔ ciɛ dee luɔ̱ŋ kɔn jɛn bä tɛk ni nhɔk kɛ jɛ ram mɔ. Ram mɔ tɛk ni nhɔk kɛ jɛ bä. So ŋän cä la gak kɛ raan kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö raan cä rɛŋä tɛkɛ nhöök kä tɛkɛ lo̱o̱k bä. So cä dee wä käm ni lo̱o̱kɛ kä cä dee wä käm ni nhöökɛ. Min dee lar yɛ ɛ ɣöö personal cakɛ bi loc. Ji̱ ram mi naan ni gui̱i̱ jɛ dɔ̱ŋ ba ŋä loc ɛ dɛŋ personal cɛ bi loc. Kä cɛ ciötdu bi lar ŋa̱k ci ŋa̱k attack ŋa̱k ci ruac kɛ ciötdɛ nɔw. Ci bi jɛ kä ŋä. Ci bi jɛ kä ŋä ɣöö nɛnɛ bi ciötdu mention ŋa̱k ci gaak kɛ ŋä ci ruac kɛ ŋä. Ram kɛl bɛ mi ɛ gaak mi cɛ guiɛr cuɛl puɔ̱nyni bɛ jiɔŋ a ti̱i̱ni kɔn jɔw. Mi wee biɛt bɛ bär nyɔɔt biɛt. Ci mi cɛ la gar tëë kɔn ca diɛn cuɛl puɔ̱nyni jɔw wun tiɛ kɔn jɔw nɛnɛ. Ciɛ kamdan. Tiɛ kɔn jɔw nɛnɛ cɛ gɔaa wä bia lat. Duŋ nuɔrä gol. Mä duŋ lia̱a̱ nuɔrä cɛ gɔn ɛ lat kä cɛ lat duɔ̱p ɛ ca lat ni jɛ. Ci thuɔɔn ɔ. And then mi ca ŋa attack nyaŋ nyɔ attack radiɛn cä la go̱o̱n ni ɣöö ŋa ko̱o̱ŋ mi ca ŋa da attack ɔ ŋin. Ma lazim ba wä dɛŋ ci mi dui̱r dɛŋ kir mi lat ɛ gɔaa dɛŋ kir mi lel. Ma lazim raan go̱o̱r ɛ bä ruac kɛ duɔ̱pdɛ lakin cä bi ruac kɛ duɔ̱pdu kɛ duɔ̱p na ruac kɛ ji̱. Bä tɛk kɛ duɔ̱pdɛ mi ruac kɛ ŋä ji̱ mi te duɔ̱pdɛ mi ruac kɛ ji̱. Cä gak kɛ ji̱. Teni kɛ duɔ̱pdɛ mi ruac kɛ ji̱. Ma si ji̱ ben ŋä raa bapɛ jiön nanɛ nɛ duŋ Pan Gak. Kɛ duŋ tuŋɛ ŋotdɛ thilɛ capakɛ. Thilɛ mɛ bä lar yɛ kɛ ɣöö ŋän kakɛ jiɛ mɛ kana jiɛ cɛ bi lar ɣöö nɛ ŋän cɛ mɛ jiɛ cɛ mɛ jiɛ cɛ mɛ jiɛ. No, thil ram cɛ ruac kɛ jɛ ɛn walɛ mɛ kä ji̱ tuŋɛ. Amanä thiaŋ thil ram mi gɔaa mi ruac kɛ jɛ nä thiaŋ panɛ jɛ kɛ run waŋ jɛ nɛ cɛ kuɔ ran jɛ, but thiaŋ kɛ wäär kɛnɛ kä kɔn kä US a wä nä kɛnɛ run waŋ walɛ mɛ thil ram mi cɛ jɛ kä ji̱ tuŋɛ. Cu jal na ni jäl kɛ guan Kuɔth, jäl ɛ guan Kuɔth, ja jäl gua bɛ wä päl thi̱n ɔ, bɛ lɛ wä päl thi̱n, ɛ kɛl ɛnɔ. Cu min te rɛ Jikäny, ɛn ɣöö Jikäny tekɛ kɛ mɛ ba loc ɛ kɛn, ɛ ŋa̱c cä liŋ ɛ duŋ lo̱ŋ cuk. Ɛn ɣöö wänɛ mɛ kä kui̱ mɛ te gaat Kiir thi̱n, la jiök Kiir thi̱n, ɛn ɣöö te mɛ bɛ loc kɛ duŋ ɣɔw te kɔn ɛ ca naŋ ka̱cä ni ŋa̱c, thil ram mi ci ruac ŋä bä. Kɛ ɣöö ŋän mi gua̱a̱ mi ka ruac kɛ raan thi̱n, cɛ la go̱o̱r bɛ pär kɛ la lɔrä nɛnɛ ci mɛ ko̱ tënɛ kä dɔ̱ŋ kärɛ tuɔɔk, cɛ la gɔaa. Ɛn gua̱a̱ mɛ canɛ cop thi̱n kä media, cɛ cuk kä gua̱a̱ ba ŋa attack, ba kueth thi̱n, mi wa kac lar bi cɛ bi gɔaa ŋä, kä cɛ bi gɔaa kɛ yɛ, mi wa bi ruac ni ŋän kɛ kac cɛ bi gɔaa yɛ, kä cɛ bi gɔaa ŋä. Kɛ ɣöö thi gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n ɛn kac. Mi bi ruac ni ji̱ ni go̱o̱r ni ɣöö bi ŋa challenge, bä muɔc ni ji̱ challenge, bä thi gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. Wa i̱ challenge thi gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n, wi̱ŋ challenge thi gua̱a̱ bɛ kɔn naŋ thi̱n. So kulɛ ŋuan ni ɣöö riɛkdan ɛmɛ guɛy ni jɛ lap riɛkdan. Ŋän naŋ jɛ lap riɛkdan. Ji̱ ram na naŋ jɛ guiy jɛ lap ɣöö riɛk cɛ riɛkdan. Ɛ riɛk du gɔaa bä. Riɛkdan kɔn diaal. Cäŋ walɛ mɛ kɛn a nyin ji̱ ru bin a nyin ji̱. Kɛl na nin, min dɔŋ bi duel lɔc dun yɛn a kɛ dɔŋ bɛ duel lɔc nɛn bi nyin ŋuan. Kɛ dɔŋ biɛ kui̱ liɛŋ. Mi la dee pan dhɔl kɔn tekɛ Europe rial rɔkä. Ɛ banɛ wä. Cɛ bap ni kɛn dhɔl diaal cɛ ruac kɛ tha̱a̱ŋkiɛn dhɔl ca yɔr rɔkä kɛn cɛ ruac kɛ kɛ. Cɛ kuën yɛ frankly kɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ la gun ɛ lat kɛ detail raan. Mi nup raan ni na cɛ la nhɔa̱ ni detail. But mi nup raan raan cɛ nhɔk. Ca ŋä jiök kɛn kɔn gon in wä kɔn ci nɛ lo̱c Europe kɛ ci tuɔɔk ti kɛ South Sudan dhɔl dhɔl lo̱c mi ci nɛ lo̱c Europe. Ci nɛ gon dee nɛ lo̱c jɔw. Cɛ tha̱a̱ŋ yol jiök ram mi thil dɔk mɛnɛ. Cɛ lar mi nan tɛkɛ cow nyimandan kɛl mɛ cɛ lar thin. Cɛ na kulɛ jiök yɛn, ram mi tekɛ dɔk mɛnɛ. Yes, därɛ wä lar. Ciɛ mi gat Israel mi gat ni wäkɛ mëëdan. Cukɛ wä ko̱r, kä ko̱r cuɔ tɛɛrɛ kɛn. Cɛ kɔ lar gisɛ gat Israel, lɔ gat Israel. Ko̱r tɛɛrɛ kɛn, cukɛ jiɛn gua̱th in diaal wä ko̱r cuɔ tɛɛrɛ kɛn mɛn mi ko̱r cuɔ ram, cuɔ ram loc guäthdɛ. Ram mi tekɛ dɔk mɛnɛ kä yɛ wu, okay, därɛ jiɛn, därɛ wä. Cu ram mi thil dɔk mɛnɛ wu, please, jɔl dɔk mɛnɛ ku kɛ jiɛ, mi wi̱i̱ dɔk mɛnɛ ku wä jiɛ wu. Kalas, bi ɛ go̱r bi wä, bi na lɛ wä luɔt tɛ diɛn bi wä luɔt na. Taban, thil ram ɔ kɛ interest dɛ, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thil ram ɔ kɛ interest dɛ, min gui̱i̱ yɛ, a därɛ jiäk kɛ därɛ lat. Cɛ rɛ mëë cɛ jiɔ mëëdan, tɛk ram mi tekɛ interest, ram mi tekɛ interest mi go̱r ciek, kɛ social media, kɛ ram mi tekɛ interest mi go̱r wut, kɛ ram mi tekɛ interest mi go̱r ŋu, kɛ ram mi tekɛ interest mi go̱r nɔ ba ŋa̱c, kɛ ram mi tekɛ interest mi tɛɛrɛ ko̱r, mi tɛɛrɛ ko̱r nuɔrɛ, kɛ ram mi tekɛ interest mi go̱r ni wun nɛ tɛkɛ business tɛ duun mi bɛ jɛ raar mi ŋäcɛ. Kɛ ram mi tekɛ interest mi go̱r ni wun bi duɔr ŋa̱r ŋa̱r kɛ bɛ du kɛ tɛkɛ ram mi go̱r bɛ target. Ti diaal tekɛ threat tekɛ. So cuɔ̱n ni jɛ guic social media, wä kɔn diaal lat ni kɛl. Tɛkɛ ram bi bɛ ra ku target ni naath. Mi lo̱w ni wun nɛ dee na ruac. Ram mɔ tɛthin lo̱w ni dee thuɔ̱k dee lar. Kä lo̱w ni dee ko̱r dee tɛthin ram mɔ. Kɛ ram nan kun a target kɛ wun nɛ go̱o̱n ni wun nɛ, dee na shut down. Dee ruac ni jɛn tɛthin ram mɔ. Kɛ ram nan kun muc ni rɔɔdɛ advertise ko ɛ media. Media tɛk advertise. Dee business ni advertise thin. Dee makeup ni advertise thin. Dee ŋu advertise ɛ media. Media kuɛ ŋɔl yɛ kuɛ kɛ advertise. So media cɛ pek kɛl. Cuɔ la wen media mi ran bɛ raar, dee ran ku bä la ni, dee ran dɔŋ bɛ raar raar kɛ wä ram mɛ bɛ raar a ti ruacdɛ, mɛ bɛ raar ram mɔ dɔŋ bɛ raar kɛ duŋ ko̱r. No. Dɔŋ bɛ raar tɛkɛ duŋnɛ. Tɛkɛ ram nan bä release ni jɛn. Ram go̱rɛ bi release, tɛkɛ mi ciɛ ŋɔŋ, mi kuɛl a go̱n bɛ bä la ni jɛ. Kuɛl a go̱rɛ bɛ lɛ yiëë, bɛ lɛ breeze. Ɛnɔn tɛthin bä kɛ media. So media is not about nɛnɛ, is a one side. Jɛn cɛ ta̱a̱ ta̱a̱ thakiɛn. Mi ciɛ kui̱ ni tem ni kɛ duɔ̱ɔ̱r dee item. Kä mi ciɛ la̱t ni jiäk derɛ ji̱ ŋuɔ, kä mi ciɛ la̱t agɔaa derɛ ji̱ cieŋ agɔaa. Jɛn ta̱a̱ media kä. Media mi ci ruacdɛ kui̱c derɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱r, kä mi ci ruacdɛ ŋa̱c derɛ ji̱ dee jakä bi gɔaa. Ɛ ta̱a̱ media kä. Mi ci la̱tdɛ kui̱c derɛ ji̱ ŋa̱r ŋa̱r, kä mi ci la̱tdɛ ŋa̱c derɛ ji̱ kap nhial. Ɛ kɛn da̱r rɔw lɛ rɛy media. Raan ci la gui̱n ɔ media, ɛ kap ni na nhial, mi cɛ ruac bɛ ŋu kap nhial, mi cɛ ruac bɛ nɛ kɛ rep no cɛ jɛn. Kɛ mi cɛ ruac walɛ mɛ media, ɛ bä na geny no cɛ jɛn. Media tɛkɛ rɛw, tɛkɛ ɣöö dhil luth, kɛ luth mi jiɛ kɛ jɛn. Ɛ media war bä, tɛkɛ ɣöö dhil yɛ kui̱ la̱t ɛ war mɔ, dee duɔrɔ ben against you, kɛ against nɛɛku. Kɛ information dɔ̱ŋ dee naŋ dee use against you, against nɛɛku. Kä tɛkɛ guam dhil information ni enemy, dhil kɛ jɛ kɛ jɛ, dhil kɛ use against the enemy. Ɛ jɛ na la titɛ, mi ti kɛ mi la titɛ ŋuan mɔ. La titɛ ni go̱o̱r mɔ te di fanyi. Ku fight ni ji̱n against enemy. Kɛ ku go̱o̱r ni wä bi ruac bi nyin ku bikɛ yuɔr ar ba nyin ku bakɛ jɛ. So it's two way. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ, ɛ jɛn ta̱a̱ dee media ci la naŋ ni thur ni kɛ media, kä bi thur ni yuɔr thin kɛ media. Jɛn ta̱a̱ dee media. Naŋ a duɔr kä ji̱, naŋ ni duɔr kä jɛ. But be careful kɛ wä ni naŋ kä jɛ bɛ la mi gɔaa, kä naŋ kä ji̱ bɛ la mi gɔaa bä, mi tekɛ use. Jɛn dee la naŋ nɔnɔ. Ca yɛ pen kä media, mi wi̱i̱ dɛŋ target ca yɛ pen ji̱. Wi̱i̱ ŋä wä jakä ram mi guiy, lap ram mi ji̱ ca yɛ pen ji̱. Ca yɛ bi target bä ko̱ ŋa̱c jɛ ɣöö. Bi mi wayɛ guic ni walɛ bɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ mɛ ruac ji̱ mɛ ɛ wɛn ŋa̱diɛn ni bi kueŋ thi̱n. Kɛ ɣöö I learned the media, ŋa̱cɛ media, been for many years in media. Kä cɛ study bä media, cɛ kɔŋ gɔr, ŋa̱cɛ luɔtdɛ. Cɛ gɔr media. Duŋ liak raar rɔɔdɛ dee raan wä ŋän journalist, lakin ca raar gɔr bä rɔ liak. Cɛ gɔr media, ŋa̱cɛ jɛ. Ɛ jɛ ni kualɛ käp ni head of the open source intelligence. Mi wi̱c open source intelligence ɛ media. Ɛ intelligence ta media, ŋa̱cɛ luɔtdɛ media. Ni wä tɛm ji̱nɛ, kä wi̱i̱nɛ. So mi nan diɛ kulɛ cuɔm ni kɔn Nuɔrɛ wä nɛnɛ, la tit use dɛ, cu use violently, cu use kɛ duɔm jiɛ. Kɛ mi go̱r bi attack, mi ran attack, ram mi go̱r kɛ bä mi ni ŋa attack, den tɔŋ, den tɔŋ, ji̱ ram mi jiɛ, den tɔŋ, ji̱ ni wut mi gɔaa, den tɔŋ, ci mi lar mi jiɛ. Ɛ jɛ mi ni ŋa attack bä. It's not a problem. It's not a problem. Kɛ ŋa̱c jɛ wä ciɛ kam na run ji̱. Ni mi ŋa attack. Dɔ̱ŋ kui̱ ŋä kuɛ ji̱. Dɔ̱ŋ kanɛ kɔr rum guäth kɛɛl kɔn ji̱. Diri yɛ kui̱ run dee rɔ maar dhatu. Fo cäy dee mɔr mɔ attack. Wä bi mɔ attack ŋa wä cäŋ liɛl ni, ŋa wä cäŋ liɛl ni, ŋa wä cäŋ kueth, ŋa wä cäŋ jiön, ŋa wä cäŋ jiön. Mɛ kä ruacdan kɛɛl bi avoid. Mɛ kä ruacdan kɛɛl bi block. Kɛ mi cɛ guic wä kuŋ a bother alɔŋ. Wɛ ji̱ kuŋ bother alɔŋ bi block. Kɛ there is no need for me to continue kɛ ram ma tɛɛr kɛ ŋä. Kɛ ram tɛɛr kɛ ŋä. Cɛytan te ja̱ŋ ja̱ŋ diaal ca block thi ja̱ŋ ma kɔn friend ni kɔn jɛ. Ca block kɛ ca go̱r bɛ nyin kiɛn guic. Ram mi go̱r nyin kä bɛ nyin, ba nyin jɛ nyin a guic a kɛn kɛ duɔ̱m nɛy nɛ kiɛn, nɛy tɔ nɛ kiɛn. Ba ca nyin kä dee jiɛ raan. Personal. So ca gɛ kä raar. Kɛ ŋa̱c jɛ ram mi ta̱a̱ gaw ni ca go̱r wä bɛ lep winy dɔ̱ŋ ŋän. So ŋän from today bɛ lar yɛ. I will be very serious in the media. Bä la serious. Muɔyɛ guic ji̱ ram mä ku muɔyɛ ni ŋa attack guic ji̱ nyin ku diaal a kueth ni ŋä bi block kɛ ca go̱r bɛ nyin ku nin. Kɛ ŋän ca go̱r bɛ gak kɛ ji̱. Bi nyin ku la thɔŋ mi wa jäŋ a raan bäkɛ bä liɛc bäkɛ nyɔk delete. So thilɛ need kä ŋä ɣöö nɛ ban la friend ni kɔn ji̱ kä kueth kä kueth ji̱ cɛ bi gɔaa kɛ ɣöö nɛ di tɔ friend ni ca rɔ kueth. Nɛ di tɛ̈r kɛ ni ko̱r kɛl ca rɔ kueth. Di tɛ̈r ni ko̱r kɛl ca rɔ challenge mi te mi lɔ yɔn ni ŋä kä. Ta̱a̱ kɛ ŋä ɛn dirɛ dɛ mɛ mɛ open. Ɛn ɛ cɔal ɛ messenger bä open mi kir ŋä jiɛ text me. Yun ŋä dɛŋ go̱o̱ri ji̱ very important go̱o̱ri tɛm bä thiek ji̱ mi kɛ wä lɔcdä. And then bɛ go̱o̱r bɛ nyɔk lur ji̱ why I'm doing this, why I'm saying this personal. Lakin cu ila go̱o̱ri wä bi wä muc ni ŋa attack mi cie mi attack ci la my enemy. Period. Carɔ nyɔk wä nhiam. Bɛ lar inɛ cieŋ walɛ mɛ yɛn wä diaal liɛŋ a jɛ gɔaa. Why wä jɛ ci ŋa attack bi garar ci ni ti kɔn yɛ garar. Nɛ ni ti kɔn la kueth ŋä kɛn la gak karar cäŋ nyin kiɛ la guɔyä. Kɛ there is no need for me to stress myself. Tɛ ti bol ni kɛ ca ŋä kueth ca den tɔŋ kueth ba la wä kueth di jiɛ ram kui̱ ŋä. Bɛ ŋä la wä pär cɛ kueth di nyin di ti dɔŋ thilɛ kä ŋä. Kɛ bɛ wä ca kueth di nyin di thilɛ kä jɛ nɔnɔ cɛ bi gɔaa. Ŋän ca yɛ go̱r bä kueth naath. Ca bä kɛ media kä ba bä kueth naath. Ba kɛ media ba bä lan nɛ ti kɔn gɔw ti go̱r kɔ ba liŋ kɛn ɣöö ŋu mɛ lɔrɔ dhɔran. Bikɛ nyuur ba liŋ kɛn bi raan liŋ bi raan yɔrɔ kä bi raan mɛ kɛ tax. Mɛ cɛ te mɛ duir yɔni ŋäkä. Mɛ cɛ te mɛ cɛ duir, please yɔni ŋäkä. Cu la wä jiɛn nyin bi rɔ lep video bi wä bi wa dɛŋ kueth no. Cɛ te mɛ kä lɔcdi yɔn kä jiön ŋä dɛŋ nan kä lɔcdi ciɛ kueth nan kä lɔcdi nɛ tuɔɔdi tuɔɔdi bɛ lɔc ji̱. Mɛ kuɛy video kuɛy yɛ. So min dee lar yɛ ɛ jɛn wä nɛ ɣä mɛ ta̱nɛ tëëkä mɛ ɛ kɔn naath ŋän dee ŋɛ̈ny ŋä raan cärä kɛ yɛ dee ŋɛ̈ny kä dee gaa kä dee ŋu lɛl ŋän ta̱a̱ kɛ human being ta̱a̱ kɛ the same ta̱a̱ tɛ yɛ mɔ. Ɛ ji̱n mi wä ŋa attack, please bi block. Muɔr jɛ ci block cu bi ri mɔ ji̱ block lɔ ri mɔ ji̱ block kɛ ɣöö ci jɔl kuɛn ŋɔa kä cɛ jɔl guɛy ɛn ɣöö kɔn ca rɔ bi liŋ. Kä mi ca rɔ bi liŋ bi block. There is no need. Kä ji̱n bä muɔc block. There is no need wä ba la friend. Kɛ ɣöö cu rɔɔdu bother kɛ ram mi cia rɔ bi liŋ. Thilɛ mi kɔɔk kä ji̱ kä thilɛ mi kɔɔk kä ŋä kɔan ɣöö kɔn nuɔrä. Kɔn ma raan kɔn ji̱ ɛ ɣöö kɔn nuɔrä. Thilɛ mi kɔɔk kä ji̱ kä thilɛ mi kɔɔk kä ŋä kɔan ni ɣöö kɔn nuɔrä. Kɔan ni ɣöö kɔn nuɔrä ban la ji̱ cieŋ ban ko̱r an tɛɛr kɛɛl ban ŋu lɛl kɛɛl jɛn kɔan kɔn ji̱. Mark my word. Kɔan ni ɣöö kɔn nuɔrä kärɔa. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ ciëndu thilɛ mi go̱o̱rä kä ŋä ciëndä. So kɔn luɔth ni rɔ̱dan. La luɔth ni rɔ̱dan. Ɛn raan ɛ tɛk ɛ ta̱a̱dɛ ɛn raan ɛ wur gueth ɛn ciek ciëndɛ. Luɔth ɛ yɛn yɛl män kɔn ti a cieŋkun ɛ yɛn män. No differences ti kɛ cɔw ti cɔw, we still ɛ ji̱n ciek. Ti kɛ gaatku ji̱n ciek mi gɔaa. Cɛ ciek ci gɔy ci ɣöö ci da̱k jiɛ nɔw ji̱n ciek mi gɔaa. Kä ji̱n wur bɛ ci da̱k ciek ti cieŋ ɛ ji̱n wur mi gɔaa. Thilɛ ram mi jiɛk kɔn diaal nɛ ŋän run dɔ̱ŋ dee da̱k run dee nyuur dee da̱k dee nyuur ŋɔaa dee run. It doesn't mean ŋä ram mi jiɛ nɔ ka̱k rɔ liŋ kɔn jɛ ciek di da̱k run ciek di mean ji̱ ram mi jiɛ nɔ ka̱k rɔ liŋ jɛ ciek ka̱k rɔ liŋ jɛ ɛn ciek. It doesn't matter. Ɛ tëk. Tëë wee muɔ̱n ciɛ tok kɔn. Tuɔcɛ ni wal ɛn wä mi ca i̱ ga̱a̱c duɔ̱ɔ̱r bi rɔ nuan kɛ ŋa mɔ cɛ i̱ ga̱a̱c duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɔ. The same thing kä ŋä bɛ nyɔn luc ɛn wä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi waŋ i̱ ga̱a̱c ɛ friend dan kɔn ji̱ bi ga̱raar. Kɔ I've been following all my friend. Waŋ ga̱a̱c ɛ friend du, please bi ga̱raar. Wuri jɛ ci ga̱raar ga̱a̱c ji̱ raar kɔ cä kuën ji̱ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan kä cä go̱r bä duɔl liŋ kä ji̱ kɛ wun ɛn there is no need for ba dan liŋ kɔn ji̱. Kuämä tɛmɛ kä lɔcdu ci jiɔ jɔn ŋäkä. I'm open person. Ci jiɔ mi tɛmɛ kɛ wä lɔcdu mɛ cä kui̱ lat mɛ kiri liŋ a gɔaa. Yɔn ŋä kä ŋu dua liŋ mɔ yɔn ŋä jun ŋä dɛŋ nɛ nɛ ka liŋ a gɔaa ŋu mɛ ludi thin. Bɛ luɔr ji̱ kɛ rɛw diɔ̱ŋ wan. Bi lar mi luɔr thin. A jiɛn an dee lar yiɛn nɔnɔ ŋän. Thi ram kɛl lat ni jɛ. Kä thi ram kɛl mɛ cuɔth ni jɛ. Lat ni jɛ in general. Kä ɣöö kɔn a kɔn ji̱ cieŋ. Kɔn a kɔn friend ni. Please cuɔt an abuse, please. Mi ci stress ɛn nuam cɛ kɔn dial stress. Riɛk dan ɛmɛ kɔn dial cɛ kɔn dial stress kɔn dial ŋa̱cnɛ jɛ riɛk ɛmɛ. Jɛ ɛn kɔn dial cɛ riɛk ram kɛl. Ɛn riɛk ɛmɛ cɛ wä ciëŋ ɛ kɔn cɛ cieŋ kɔn ti ŋuan cɛ kɛ bär jɛlu cɛ kɛ nɛn kɔn ji̱ wɛth. Cɛ mɛ la wa ca kɔn ko̱r ko̱r an kɔn ji̱ wɛth ɛ cɛ kɔn dial cɛ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn dial dɔ riɛk ɛmɛ cɛ pɛn wi̱i̱dan. Cɛ rɛ mi ca wä lar kɛn nɛn kɛn ji̱ Jubɛ riɛk ɛmɛ ɛ riɛk ji̱ wɛth ca kueŋ wi̱i̱dan. Cuɔth rɔ bar thi̱n. Lanɛ jɛ mɔ ni thokdɛ. Min jiɔ nɛ garɛ Europe nɛ nɛ dhɔl bia wä lar kɛn dhɔl. Lar kɛn dhɔl dɛŋ kɔn go̱r kɔ bakɔ wä. Kualɛ nyɔɔn ni jɛ kɛ rial kä gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi bia bɛ liŋ yɛn tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö ji̱ ram mi ti kɛ ŋäc mi gɔaa biɛ ŋa̱c lar kɛn dhɔl cɛ lar ŋän. Kuɛ cɛ lar yɛn dhɔl banɛ wä ram tekɛ dɔk mɛnä. Liɛŋ jɛ gɔaa nyɔa jɛ liɛŋ my message. Ram mi tekɛ dɔk mɛnä. Bi wä. Cɛ rɛ kɛ mëë ga̱a̱c dhual mëë ci te ko̱r. Cuɔ diɛn thol cukɛ jiɛn cuɔ ko̱r cuɔ bi luny gua̱th nɛ kiɛn. Ram mi thi dɔk mɛnɛ kä yɛ kɛ ŋuɔ yiër bɛ bɛ mɛ wä jɛ jɔl dɔk mɛnɛ kɛ jek. Riɛk mɔ cɛ lar. So kɛ duŋ gua̱di̱t biɛ misunderstand. Ɛn message kɛ na dial cikɛ li̱ŋ kɛɛl cɛ mɛ cɛ kɔ lar kɛ video rɛ mɛ panɛ jɛ na dial cikɛ li̱ŋ kɛɛl. So tɛra mɔ kɛ liɛŋdɛ. Message mɛ ji̱ ram mi gɔaa mɛ ŋääth jiɛ puc nhɔk gua̱di̱t. Message dee thil a duɔr mɛ dee thin. Mɛ nhɔk gua̱di̱t, nhɔk gar mɛ car kä nhɔk jɛ ɣöö guur, nhɔk ci nhɔk ni jɛ ca wä ran a i̱ ɣöö nhɔk ni jɛ ɣöö guur kä wun wärä. Mɛ nhɔk jɛ puc in gar mɛ car kä lɔc kɛɛliw message dee thil mɛ jiɛ mɛ duer thin. Message dee ka lɛl direct ca gar mɛ car ca nä. Ka lɛl direct cä jiɔni yɛ message cä jiɔni kɛ message a lar na ɣöö ca la gar mɛ car mɛ tɛ tëë kɛ jɛ ruac kɛ kɔ. Go̱n nɛ bi nɛ liŋ mɛ tɛ tëë kɛ ciɛ mɛ lat yɛn ji̱ Jup mɛ gar mɛ car tɛ tëë kɛ. Ɛ jɛ bɛ raar bi nɛ liŋ kä bi nɛ nɛn bi nɛ ŋa̱c gat a tɛ tëë kɛ lar di̱t ciɛ lar ŋän. Kä jɛn mi tëë mi tuɔɔk kä jɛ wun kamɛ kɛ ri̱ŋdɛ kalas canɛ thuɔɔk banɛ wä guɛc wanɛ thi̱n ɔ. Ɛ very simple mä ji̱ ram mä ti kɛ language mi gɔaa dhi̱t ɛ ŋa̱c wä nɛnɛ ca lar di̱t ɛ wun di̱t ca ila jiök ni wala ila jiök ji̱ nɛnɛ ji̱ nɛ lar ɛ ram ɔ jathin lar ɛ ram no ram mi ciɛ tekɛ päth ca gua̱n bi ruac kɛ wä nɛ ka ram jani. Language ni di̱t kɛ language dan ci kɛl. So kä language ni kɔn cikɛ kɛl but misunderstanding gɔaa di̱tɛ. Cä bi ruac thi̱n cɛ nyɛn bä loc ni yɛ nɛy diaal cä bi la ba bä ram bä loc bä ram bä loc no. Bä jiɔni yɛ mi cia misunderstand. Message di̱t ni mi cia misunderstand ko cɛ bi lat ŋän guic jɛ dee lat ji̱n kä go̱o̱r telephone go̱o̱r telephone di̱t ni go̱o̱r kɛn di̱t diaal bu yɔni kä pan gak diet pan gak ŋa̱ ŋa̱ mi yuk duɔth pan bɔ diet bä ruac kɛ jɛ ba kam ji̱. Bi yuar kä rɛy lɔk kä lɔak a lɔw diaal diet kɛ ŋa̱ ni kun bä ruac kɛ di̱t kun bi ruac kɛ kɛ wu ruac kɛ di̱t bin tiɛw di̱t bin tiɛw bä ruac kɛ yɛ. Bi gat dɛɛŋ cɔl di̱t diaal bikɛ cɔl bi wä rɛy ji̱ käny bi di̱t ji̱ käny diaal bikɛ wä go̱r bikɛ cɔl bikɛ jiön nɛnɛ ŋän go̱r ruac kɛ yɛ. Bi ruac kɛ kɛ cay bi lo̱k kɛn ko ji̱n gatdiɛn. Cay dee mi lo̱w a what I know so far kä message la ŋa̱c kɛ cay dee mi lo̱w kɛn ji̱n gatdiɛn. Kɔn diaal kɔn gatkiɛn mi ci rɔ cay ka̱n kä wä go̱r ni wä bi thuɔɔk biɛ go̱r thi ram dee ilɔ. So jɛn gua̱a̱m ba bɛ lar yɛ. Duŋ Pangak. Ca bakɛ ti ŋot ɛ gäkä. Thilɛ news to go ti cɛn jɛ. Ɛn ɣöö ci ŋut tëëdi bɛ lɛ gɔaa ni wi̱c ca bakɛ ni wi̱c kɔ yɔl ap kɛn. Kɛ ɣöö ŋän cɛ bi mɛ duay kɛ kä. Ɛmɛ ni thurɛ inɛ kiɛn cikɛ wäk. So mi wi̱c kɛ lɛ wä tekɛ ca tɔŋ dee kɛ ca problem kɛ dɔ̱ŋ ca kɛ ga̱a̱k kɛn dɔ̱ŋ kɛn kui̱rä. Mi wukɛ lɔc jɛ lɛ wä piny kɛ wukɛ wä kueerä wala gua̱a̱ cik lɛ wä te thi̱n ɔ ba luɔ̱c kɔn ɣöö mi cɛ kɛ tiam ba kɔn yɔ cɛ kɛ tiam. Kä mi ca ga̱rä ko tiam kɛn ca mi ŋa̱c te ni kɛn bo̱o̱k kɔn nɛy ti kɔn te kä Makal nɛn kɛ te yal a nyuur kä jiɛc nɛn kɛ te yal a nyuur kä jiɛc bi wä bo̱o̱k kä bi luny jɔw ca ŋa̱c ɛnɔ. So ca ŋa̱c te yal rɔ bo̱o̱k kä bi luny jɔw ba dɛn ga̱r ti kɔn te piny ti wä kɛ mɛ ca ga̱rä joc kɛ ka ga̱rä joc. Gua̱n di̱t ja jäl la ba ma kuac ja jäl. So ti kɛn jɛ ŋa̱c tɔtɔ. So there is nothing mɛ bä mɛ ni ji̱ mɛ bi ji̱ nɛ ko̱r loŋ cuk. Yes, cɛ liŋ lɔŋ cuk cɛ go̱o̱r cɛ ni ya gɔ̱r kɛn. But the word council la kɛn ɔ nyi ni ti wi̱c car nyi ni kɔn ti cäŋ ca kɛ juc ka kɛ juc ŋän ka information ni jɛ. Mɔ information ni jɛ yɔk kɛ run bäkɛ bɛ kuën yɛ wä mi ci tuɔɔk kä luŋ cuk kɛ rɛw diɛ ŋuan. Kä ji̱ ram nan ciɛ ŋa̱c bä mä ti ŋa̱c bä go̱o̱r biɛ kuën ŋä, you highly welcome. Ŋän thiɛ ŋa̱c mä gɔaa kɛ kɛn gua̱th diaal walɛ mɛ cɛ ba thiɛ ŋäc mi gɔaa. Jubɛ ka yɔ̱a̱ thi̱n walɛ mɛ kɛnɛ thiaŋ ka yɔ̱a̱ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱mɛ cɛ go̱o̱r wun ɛnɛ bä wä piny go̱o̱r cɛ lɛ cuuc tɛ gua̱a̱mɛ ci nɛ wä thi̱n cɛ rɛ mɛ ci anɛn. Cɛ guiy ni gua̱a̱dan ci nɛ wä thi̱n tɛ gar mi a wä tɔw. And then cɛ ci teni wi̱cä kɛ wun ɛnɛ bä wi̱cä lɛ fry jɛ la ben raar pan bä la nɛ mi nan in guiyä bä rɛ nyɔɔt wä ka go̱o̱r kɛ bä malumat go̱o̱r. Kɛ nyuɔmɛ ka yɛ go̱o̱r malumat bä kɛ go̱o̱r. So bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl ba bɛ luɔ̱c ni yɛ wun ɛnɛ duŋ tuŋ ɛŋudɛ. Thil ŋɔ information ni thil ni ŋuan dɔ̱ŋ bi yɔn ni walɛ baŋ yɔr kä duŋ tuŋ ɛ tɛɛdi. Ba bɛ lan yɛ duŋ tuŋ ɛ thil malumat ti gɔw ti tëë ŋä thin. Kä duŋ luŋ cuk thil malumat ɛ walɛ thin dɔ̱ŋ bi malumat ba kulɛ ca ni bɛ rɛy ni walɛ kä ŋuɛnɛ. Ko tɛ ŋuɛn tia thin te piny. Ba kä gɔr kɛ ni walɛ ba gɔr ŋä. Kɛ bi ran ŋä yɔr kä mi ran tekɛ caba kɛ bɛ kuën ŋä mi lɛ rɔɔdɛ min. Jɛn di bab lat yɛn bab lat ni yɛn a wätɔ. Ama doth com ti kɔn kɛ com nan ti kɔn ti thin. Thilɛ mɛ mɔ problem kä kɔn mɛ mɔ personal. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl mɛ tɛk mɛ gui yi go̱o̱r bi lar ŋä, I'm open person, yɔn ŋä kä bä ruac kɛ ji̱. Mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.